Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь. Ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын. Номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. Тут ничего, всё. Не, а ладно, пакеты, да, пакеты. Три шага и начну говорить, да? Дубль один. Сейчас дубль два. Дубль три. Туннэ «Мон егит» программа усьтэ аслэсьтыз выль сезонзэ. Сизьым ар ми потаськом меӵак эфире. Кыӵе дыр ӝог ортчиз, мар но ӧй вал та дыр куспын. Кӧня иськемъёс ортчемын, кӧня гуртъёсы ми вуылӥм, кӧня адямиосын ми тодматским. Туннэ берпуметӥез «Мон егит» программа сӥземын «Мон егит» программалы. Тодады ваём ортчем сюресэз. Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Мон Лади, егит пияш. Эх, Вероника, тодӥськод-а, уд-а мар? Уг. Мон туннэ ӵукна, вазь ӵукна ик султыса гожтӥ кырӟан. Кыӵе кырӟан? Быдэстэ. Сейчас кырӟало. Туннэ мыным 21 арес тырмиз. Мугорало ӝужытгес но луиз. «Мон егит» программа азьвыл рубрика гинэ вал. «Шундыберган» проектын кылдытӥзы егитъёслы сӥзем сэрег. Сое нуисьёс луизы Вероника но Пушкин. Да, Вероника, тон монэ яратӥськод-а, уд-а? Мон ваньзэ яратӥсько. Студиын арнялы быдэ вуылӥзы пӧртэм куноос. Вамыштом азьлань ӵошен, солы мон оскисько, мусое тонэ яратӥсько. Кыӵе чебер, небыт кырӟан, сюлэме ик пыре. Мон соосын вераськон, сюжетъёс: яратон, крезьгур, егит семья, спорт, киужъёс, суредаськон сярысь. Мар егитъёслы матын но тунсыко, ваньмыз вал со «Мон егит» сэрегын. Куке «Мон егит» программа пӧрмиз рубрикалэсь программалы, сӥземын вал соос Ижкармылы 250 ар тырмонэзлы. Кыӵе соку ми вал егитэсь. Кыска, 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 потты, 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 потты! Что за дела? Ласту верните! Ласту отдайте! Тани та нырысетӥ программаос, Ижкарлэн историез, улон сюресэз, заводъёсыз сярысь. Соку мон ачим нырысьсэ тодӥ, кылсярысь, малы Пушкин урам нимаське озьы. Свято-Михайловской черк сылэ Ижкарлэн тужгес но ӝужыт интыяз. Ижкар тыметэ куштэмын вылэм Сталинлэн синпелетэз. Эшшо городамы, пе, вылэм бирды поттонъя фабрика но. Соку зэмзэ но егитъёслы ми трос тодон-валанъёс сётыны быгатӥм дыр. Валэктӥм: историез тодытэк узыр уд луы. Сизьым ар ӵоже программа вошъяз нуисьёссэ но. Мон ӧй, мон озьы ик ужай, мон вошъяй пияшъёсме. Петя кошкиз армие, сое воштӥз Вова Вахрушев. Нош али юало, кытын Воваед? Вова армиын службазэ нуэ, Калининград улосын, Гвардейск городын. Али соин герӟаськом. Ох, кыӵе чебер сяськаос, ӵужесь. Мон сяськаосты яратӥсько. Чебер. Вероника, ма тон, сяська мар-а бичаны лыктӥд? Лык ини, дыр ӧвӧл. Мон али интыяськемын Калининград ёросын, татын Гвардейск городын инкуазь мукетгес, сыӵе шулдыр ӧвӧл, Удмуртиын кадь нокытын но шулдыр ӧвӧл инкуазь. Милям котьмаиз тырме, шуръёс но, возьёс но, нюлэсъёс но туж бадӟымесь. Отын ик гурезьёс но вань, ӵошкыт интыос но вань, соин ик туж чебер удмурт шаер. Эшъёс, мон пукси. Тани парашютэ. Ваньмыз интыяз, пыдъёсы, киосы ваньмыз интыяз. Нош Вероника кышказ тэтчыны. Туж бадӟым тау шуыны кулэ, дыр, нырысь ик тыныд, Вероника, монэ ӧтемед понна «Мон егит» программае, малы ке шуоно, тон ӧй ке ӧтьысал монэ отчы, мон, дыр, ноку но ӧй вуысал «Мон егит» программае, телевидение, дыр, ноку но ӧй вуысал. И соин ик туж бадӟым тау. Мон понна туж бадӟым пытьы кельтӥз мынам улонам. Малы ке шуоно, со вал туж яркыт вакыт, куке мон олокытчы но вуи, удмурт шаерлэн пӧртэм интыосаз вуыны кемдӥз. Умой, а. Тани Лудорвай музей. Учкелэ «Мон егит» программамес. Нош трос аръёс ӵоже «Мон пересь» шуыса нимаськоз со. Оло мар но ӧвӧл ни. Ойдо отын шулдыр кадь. Ойдо мыном, учком. Чё говорить? Видно? Видно меня? Видно тебя, видно. Да? Всё, пишем? Тани со Илья Дерендяев, «Мон егит» программалэн операторез. Одӥг программа бордын ужа трос адями. Режиссёрмы Анатолий Добряков, операторъёсмы, корая режиссёр. Со котьку но милемыз снимать каре, нош али со ассэ снимать каре. Мон, Илья, меня видно, нет? Ма, Илья дышемын ӧвӧл трос вераськыны, со аслэсьтыз ужзэ вала, съёмкаосты ӟеч быдэстэ. Гожтӥськом, Петя, лэзиды-а камерадэ? Всё, лэзи, лэзи. Лэзиды-а? Микрофон ужа? Одӥг-кык, одӥг-кык. Ну всё, мон дась. Азьланьтӥськом пӧйшуранмес, али ми вуимы Удмурт кун филармоние, татын трос гинэ кизёос люкаськемын. Нош кытын Пушкин? Черке, эшъёс, мон вуи. Гыя гуртэ со вуиз. Петя, кытын со? Кытын ӧвӧл. Мон озьы ик учкисьёслы верасько. Вероника! Мар? Та тынад бирдед ӧвӧл-а? Оло кытчы но вуим, зэмзэ но, кӧня сюрс километръёс ортчемын элькунмылэн пӧртэм-пӧртэм сэрегъёсыз, со лыдъянтэм, дыр. Кыӵе но пӧртэм адямиосын тодматскемын ӧвӧл, кыӵе но пӧртэм серемес, кышкыт, сюлэмез бырӟытӥсь учыръёсы та сизьым ар ӵоже ми тани-тани кеченым сюрылэ, но со ваньмыз вал, и со ваньмыз мон пушкытӥ потӥз, и зэмзэ вераса, мынам кӧня ке сюлэм но, мар-а, кӧня ке писырлагес. Мынам зэмзэ но вераме озьы ик потэ, Петыр. Озьы пӧрме шуыса. Тау учкисьёсмылы, тау со ёросъёсы, кудъёсы ми вуылӥм, кудъёс пумитазы милемыз. Зэмзэ но тау тӥледлы, учке милемыз котьку но. У! Before you try to kiss me, before you try to kiss me. Петя Пушкин со Петя Пушкин, мар веранэз, тросэз кожало, ми соин кузпалъёс. Нош али мон тӥледлы шараяло: Петя мынам картэ ӧвӧл, со мынам выны. Ми соин чыжы-выжыос. Капчи ужаны адямиен, ку одӥг кыл шедьтыны быгатӥськод, ог-огдэ валаськод. Изишком. Таин «Мон егит» программа тӥледлы люкиське. Уж проектэз воштэ быдэс. «Мон пересь» со уз нимаськы, нош кыӵе со луоз, тӥ тододы сезонысен. Ӟеч луэ, мон егит. Эн ыштэ ог-огдэс, утчалэ, ваньмыз, гажано эшъёс, тӥ киын. Яратэ огдэс, чупаське, егит дыр одӥг пол сётӥське. Ӟеч луэ, эшъёс. Ӟеч луэ. Ну всё, кыс камерадэ.